Ada apa sih? Ini Pak RW. Untung ketemu di jalanan. Lagi nyari saya. Ya iya. Dari tadi saya tungguin. Jadi panitia Justru korban. itu. Pada kemana kalian? Masih ada kira-kira ada Ya lagi? enggak. Ya ini saya bawa ini untuk udah ada yang pesen. Kita kita gimana dong? Ya kalau emang lu mau ya udah biarin dah buat lu. Beneran? Iya, soalnya lihat Rezekinya kemana? Rezekinya kemana, Ini Iman? kira-kira berapa kilo Pak Edi? 4 kilo nih. 4 kilo. Sekarang 2 kilo ya. Ah, cocok. Sekarang 2 kilo. Ayo, Pian. Yuk. Kita mulai dulu. Kita angkat dulu. Eh, itu ada tanduknya. Eh, buset. Balik kambing. Ini ngapa? Bagaimana baginya ini? Atau toleransi pisan, ada masa temen dikasih pala kambing. Jadi udah.